ita, isagot mi kada kayo ti istorya ana paulwan. Dagiti nayaw awan. Tampok itangal daw iti pannakigasangga sa Timurtal a hero. Dito'y drama ana paulwan. Alipugpog! Ulas, sa dino to'y ayanta. Naglawa mo tatanap ti makita. Apong, sa bali a panahon ti ayanta. Anya sa bali a panawan. Di met, sinursurot ta tinaidumdum mga uni babaen ti alipugpog. Naglugan ta iti alipugpog. Ket dito yung meten ti nagdiswan ta. Ha? Kayun siguro. Awan nga min apulos ti nakita, ken napuutak. Kabayatan ti ko na mapanagdalya sa ta. Uwin gaya man niya. Gaputa pinagkidom ka. Ket nakaturog kansa. Pinaturog na. Saan? Talagaan nakaturog ka. Gaputa nayup-yup ka iti alipugpog. Ayan tangay nga rodan. At data iti panawan idi ununana. Idi una panawan? Ginublim lang di imbagak apong. Ha? Isumot lang nga iso. Kat kasano dayta? Kasano nga data iti panawan idi una? Kasano na pasamak dayta? Di yun damagan pa'y apong. Basta intunda na tate alipugpog idi ununana a panawan. Ket at dalakit di dakil ang makagapo. Kasano daytan? Kasano no santa makasuble iti agdama panawan? Ti alipugpog ti makaikadeng. No isubli na tapay iti agdama a panawan. Wen no saanen? Aniya? Ha? Anya dayjay? Isuday ta ti uni. Apagayab ka dagiti tao idi ununana a panawan apong. Ungag paiso. Di mat tao kan idi ununana a panawan apong. Isu nga amum dayta. Ay, di nagpalakayin unay kulas. Ana, mapantangaro din apong. Sa dino? Mapantay ti pagtaudan day tamang mangagta. Amangan no datapay kit diti ay ayabanda. Aglugan tan iti alipugpog apong. Ha? Alipugpog! Mapukpukaw dagiti talungan nak mi ababalasal. Kasapulan mi ti tulong ti didyusan dagiti angin. Wen gayam, siyak ni Ari Buknot. Isumet ni Reyna Buknat. Anya ti maitulong mi. Madaydayaw nga ari ken Reyna. Sapulin nyo kumadagiti talungan nak mi. Agtamid kaminto kada kayo. No da kayo ti makaisubli kadagiti anak mi. Anya tinagan dagiti anak yo. Madaydayaw nga ari. Siyak matag sao, asawak nga ari. Mabalin, asawak nga ari Buknot. Sige, asawa ka Reyna Buknat. May sangal daw tinakayanakan dagijay talo nga anak mi a prinsesa. Triplets da. Wan, no kasta ti awag iti dayta. Iso da prinsesa sa Bawil, prinsesa Kamiring, kani prinsesa Patani. Prinsesa sa Bawil. Kamiring ken Patani. No sana nga bidot. Naisabsabali ti kababalin di may katlo a prinsesa. Madaydayaw aray na. Agpayso dayta. Makaayayo ni prinsesa Patani. Kanayon pa'y anabanglo. Katam mo na pa'y ti mga iayo. Idinto tada prinsesa sa Bawil kan Kamiring. Kat agpadada nga arsagid. Naasing dapay. Sana gaya man nagbidot. Nagkukuyog dagiti talo a prinsesa. Talo niyal daw tinapalabas manipod na panda nagpasyari ti kabakiran. Kataging gayta, saan dapay ang nagsubli? Nakabot-botang dito'y Prinsipe Agilus. Nagsipngat. Kadandanisan mo't na masirip tilawag ti init. Dito iti agpaparik na kanyak anak kadanunan dagiti agkakabsat na prinsesa. Apong bubod.
No nakadanon da ditoy. Ang mga nusinday dan dagiti narungsot nga ayop. Ha? Ay, kumaktumat. Narungsot nga ayop day giant Prinsipe Agilos. Alingo day jay. Ay, Jesus! Nauyong lakit di! Ha? Ay, Makatulong ka data dagiti ayop diti kabakiran, apong bubod. Isuda ti makaibaga. No nakadanon dagiti tallo asap-sapulen ta dito. Ha? Isu ang mapantay ti ayan ti alingo. Anya? Umay ka na apong. We! Ay, Agturong lakit di dito ti alingo. ay, Gaputan na sa upnatan. Sabatin ta. ha? Violent. Ay. Nauyong data. Ay na, Gaputan naglanga ka demonyo. ay, rungsot tilangana. Ha? Adda Sara na. Makitan ti Sara na, apong Ay, bubod. saan? Pwede pa lang nakatangarala payag na ti makikita. Parmagat ti demonyo. Ha? Ay, agad na ka! Alam dito palso, tapong. Anya? Ay, awan ka balan day tang armas. Kontra ka dagiti saungan nga alingo, Prinsipe Agilos. Alaamon kat isaganam. Ha? Palso utam. Apaman ama ikang kay ti gundaway. Ay, mutoy nga ron. Ay, Palso utam. Sakbay ama asitgak. Tama ka amuakton kan kuana. sirigak ti alingo. Ha? Nagbuati, kadaropan na ni Prinsipe Agilos. Ay, daropan na ka ti alingo, Prinsipe Agilos! Agad na ay, agad na ka, Prinsipe Agilos! Agpadata na sugatan alingo. Patas ti laban. Gaputag pada tamatan akin mapsot. Ha. Alingo. Kaya't ka makasarita. At dadamagakan ka. Alingo! Mabit lang! Ha? Kasano ang makasaob na jay? Kat may isa nga ayop, Prinsipe Agilos. Ha? Ay, grabe sa mati sugat mo. Ay. Awan na nyaman daytoy apong bubod. Maagasan, baba ni tibukod ko akabalan. Ha? Awan naganab tay ti dayjay nga alingo. Awan tinaibagana. Ay. Pasig sa nga imposible. Ti masarakan ta dito'y kabakiran, Prinsipe Agilos. Imposible kada kayo at tao. Sa bagay. Ala, ituloy ta ti agdakiwas. Saan ta ngagsubli tinagapuan ta? Aging gaadita masarakan dagiti tallo a prinsesa. At ay ka, naipopokan dagita ang buryas iti naramid da apupukan. Kabsat ko a prinsesa kangiring. Wala, makaayayat da pa ng awan. Tiliwag tayo may sa buryas. Katugki-tugki, kaktiboksit na. Aday ta, bulusan ka. Ala! Oray lang na padata iti panang ipuruak mo kan ko, ana. Uray kita, di nantun ammo, no anya ti aramidin na. Gaputa agagatalton, dagiti tinugtugkik ko, iti buksit na. Oh, makita mon! Ay, na! Agagatelan ti buksit ti buryas. Tiliwak matday tamaysa. Taaprusak ti intero abagina. Nalamuyot matgayan ti bagim si kaaborias. Aprosan ka? Oh, ipos to daytan. Ibulos mo, tapno agkuntis dan, iti kabsat na aburias. Oh, kitaam! Agpus-pusipusan jay inap-aprusak. Aggagatelan tintero abagina. Gaputan agatelan. Ay, nabirtod tipan nakabalin ko amang pagatel. Agpadata, agpadata, iti pan nakabalin, amang pagatul iti kayat apagang angawan. Diyak na
sa medyo pagkarihan tayo. Takapsat ko ang prinsesa. Bay amon ti dalan, prinsesa Patani. Umay ka, buya ang dagiti buryas. Ayat mapaspasama ka dakwada. Pinagatulan mi ti bagbagida. Kasano, awan metlat maitulong dagita kada tayo. Ala, katno kinanati inimutan nga bakit? Ada kita ti makatulong kada tayo. May samat tayo bakit? Agdadawat iti balon. Imbag tasaan mi nga imbingayan iti balon mi. Lijak lain pa ka ni mabisi na sunggot ay balon ko. Impakan ko kumaidyo bakit. Baston, kakapsat ko ang kamerin kan sa bawin. Diyan pa kang angawan dagita ang buryas. Aday ta. Naglunitan ti sugat ko agapuanan ti saong di alingon, apong. Iso nga ituloy tan ti agsapon. Talaga nga, daan kay tinaysang sangayan na pan nakabalin. Milagro, anagimbag ti sugat mo. Pan nakabalin ti amak adidyusan dagiti angin. Apong, suruten ta ti desdes at tinurong ti alingo. Apay nga ya di alingo ti suroten ta. Di mat, sapsapulen ta. Dagiti agkakabsat a prinsesa. Suruten ta di alingo. Ha? Ay, Makatulong day ka data. Kabayan day ka. anya. Hahahay, yeah. Naisa mirampay lagaya makinita. No kalakyan mo no. Kabayan di kinarangat mo nga lingo. Nabatad anay lasing ko. Gaputa naggaya dagiti pagkatasan na. Adda anak day jay. Nga lang arudan. Ituloy tan ti agdalyas at dito'y kabakiran. Dito iti pagnaanta. Ay, ma. Dito iti nagturungan di alingo. Kasta dagita kita ti tao ti kayak ko. Sige! Pagang angawan nyo dagita babasit aparsuwa. Pilya dagita dua prinsesa. Ay, parigaton dan dagiti buryas ti alingo. Inaburo ka! Oo, apay marabutet. Istorbo ka. Iti pa nagbuyak dito'y dat-datlag, asinoblan. At tantay mortal na kabusor mo! Anya, Asinagdan iti ayun na ganyan la prinsesa! nakasta nga ran! Sa anak ngagdadaan iti kanita. Narabutay, umunakan. Huston tawag kita ta ijay ayan. Dagiti talo a prinsesa. Wen! Ngam di mo liplipatan di tangdan ko! Jakton kaya tagbaling nga espyano di nagtangtanan! Wen! Adon to anisnes ti ited ko apag dugmunam. Inton ipultit mo dagita anak mau. Nagsamak mo to'y nagdiswanta. Ay, Adda rason. Dua pa'y adito iti nang idiswan kadata ti alipugpog, apong. anay! Ay, ado dagiti manguli kanya ka na biyag. Ay, kinigdaan. Anay! Ha? Nagadua marabuti. Anay! Apungulan da ko dagiti marabuti. Ay! Apong bubod! Ay! Ayabak ti alipugpog! Ay! Dagiti marabuti. Patayin da kon. Ay! Addan ti alipugpog! Nay! Agtakder kay tinalintag, apong! Agtay-taya ka kon, Prinsipe Agilos. Ang tama na no! Gumbeng ama patayag ka! Tapno mairegreg dagiti kimpag ka na biyag! Di ba ka tumawdawat iti balon? Imbag ta sa andak analipatan. Adamang sapsapol kada kayo. Ngamjak kaya tamasarakan da kayo. Ina bakit? Tulungan na kami ang makaawid. Dakalagong gunati ipaay dagiti ari ken reyna adadakkel mi. Namatulungan na kami. Saan kayo tulungan? No di katdosan kayo. Babaan tinangisit nga ingkanta. Saan na kami adusaan? Ikarimi,
At dagong gunayo, no isublida kami tinagapuan mi. Madosa kayo! Kagorak dagiti naganak kada kayo. Gaputa iso dati kontrabi dahi biyag ko. Iso madosa kayo! Anya ti dosa mi. Awan mat basol mi kada kayo, ina bakat. Agbalin kayo akas kadagiti ruot. Wenno lan lanot ang nagtubo iti daga. Katsan kayo makasubli iti naggapuan niya. Aging ga iti awan ti makaparmak iti panakabalin ka. Saan? Saan? San? Pukaw! Pukaw! Tubo kayo daga! Apong, awan dito yung dagiti talo a prinsesa. Hapay ngay. Di mat da ito'y adiso. Di na ito ding apakasarakan ta kadakwada. Ha? Adda di ti alingo. Ay, kita na ka, Prinsipe Agilos. Ay. Teritoryo ni Buro kada ito lugar. Mabasak ti bagbaga ti alingo. Anya? Mabasak kadagiti mata na tinapasamak kadagiti sapsapulon ta prinsesa. Ha? Ni Prinsesa Sabawil. Ni Prinsesa Patani. Kan ni Prinsesa Kamiring. Addada ditoy. Ayan da. Awan mat makita ta. Sagidam day ta alanot. Kan day ta may sapay alanot. Kan day ti basit a pinuon ti kayo. Isu dadagitan dagiti talo a prinsesa. Ha? Ay, makagatal mat. Isu day ta ni Prinsesa Sabawil. Kat day ta may sapay a makagatel. Isu ni Prinsesa Kamiring. Anya? Nagbalinda root wan numula. Ay, Naidumduma day tayo may sa. Isu ni Prinsesa Patani. Nagbanglo. nakaskas daaw. Kasladyak mamati ti daytoy. Adda nagbasulan da. Isut ga po nang adda itan iti babaan ti bilag tinangisit asalamang ka. Ket kasanodan. Sanda ka din makasubli ti kasisigod da. Agsublidan to matlaang iti kasisigod da. Ha? Numaparmag tayo ni Buro ka. Ay, Alapong, pumanaw tan dito eh. Ipadamag ta kada ari buknot. Ken rey na buknat, tinapasamak kadagiti talo a prinsesa. Ditan gagayem, tinagdibusan, titampok na istorya itangal daw. Iti pannakigasang gasa ti mortal a hero. Ito'y drama Anapauluan. Alipugpog! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Ganiti direksyon, Kirby Riliera. Sound effects, June Rebutazo. Musika and computer recording technician, Mark Molat. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng istasyon. Alipong